ulamuliro sitilamulira ndi zikwanje yayi. Ya ulamuliro sitilamulira ndi zikwanje tere zinthu zimene mwakumana nazo ziyachakwera ndi outcome ya zoyipa zimene mwakhala mukuchita. Okuwuzana makuwuzani koma simmamva. Ine ndinali ndi zaka zokwanira 5 zimene ndakhala ndikuzuzula ulamuliro wanu palibe chimene mapanga. So pano achakwera mukuonera no ma live yanga onse amene ndakhala ndopanga mbuyo. Maseta sanga omwe ndakhala ndikulimba mbuyo mwakhala mukuonera. Koma mnalibera ntchito pano pandi mwakhazikana matako onse kuona kuti kodi fana yakati chani. It is too late. You cannot solve the problem imene yoti maina kuti muisolve nthawi imeneyo. Anyamata MCP amene mukuzuzula chakwera pano kuti wapangisa ndi Richard Chimwendo musamazuzula chimenezo. Chifukwa timati kazuzula mabwera kumaza tikhapa. Mati yayi tikukambira chimenezo. Ndiye pano boma lagwa. Kugwapo kwa boma tu kumakhala kwa ize. Anthu inu munafika pokomedwa khangati boma lila amanu. Ya ndiye wense amene anapana uchilima ndiye na 8 aja Mia Rafu Kasambara, Agnes Katengeza, Alan Witika, Medi, Kiremedi Chiwaya. Eti amene anapita ku parliament kuchoka polisa Mateyala, amene anakhapa anthu a DPP, amene anamenya afodi, amene amazunza Chisale, amene amazunza polisi ena, amene anachosa anthu ku MRA uko. Ndikuti muzikonzekera mulanda zilango kaya muthawa koma lamulo lizakupezani. Sikuti DPP imene kulangeni yayi koma lamulo. Ya ndiye oyimba inu nawo amene mayimba nyimbo zonyoza inu sindikuziwa kuti zikuthera naso bwanji. Ndiye nkhani zimenezo amene munachoka ku DPP musabwerereso ku DPP, musabwerereso mukufunika lero anthu ajera munamujera pita mutharika itabwera MCP kumupanga dampu ndikupita ku MCP. Musiye ku DPP ku akhale kwa amene anali kwa amenya nkhondo. Koma anthu oyipa inu anthu ajera inu ndi amene somamuthandizira chakwerayo kugwesedwa. So simukufunika so anthu oyipa khalani komweko. Dziko limasinta musamayerekedwe ya. Anthu si anu. Anthu andi a Mulungu. Ndiye sikulunga muze munthu wina aliyense zochita kuti umpangire zuzuza ndio kuyembekezera kuti mawa akuchiteza bwino. Zimene sizingachitike. Malawi wayankhula. Ndimene zimakhalira. Munamuchosa APM kuyuza system constitution. Pano constitution omweyo system omweyo ndimene sapangisani kuti APM akuchoseni. Amalawi nonse tikuti ziko mukuli konse kumene muli mwagwira ntchito sangalale mwa ufulu, ma business aja muyende mwa ufulu, zinthu zisintha mu dziko muno. Ili ndi DPP ikalonjeza zinthu zimachitika. Zikomo once again Malawi zikomo ntchito mwayigwira. Tachosa akanganya wanthu ankhaza ndikukayika so ngati chipani chimene chita azabwerere ndikukayika. Pokapoka mwina tu asinthe logo yawo ya MCP ja ike ina ndi president so wina mwina komanso ndikukayika. Chifukwa zonse ndizigawenga anthu okupha ino. They have risen above this pettiness akupanga DPP ndi UTM because it's a pettiness ni mabota. The president can't manena hezo the president can't even harm a fly on the ni munthu mbusa amakhulupirira Mulungu amadziwa kuti sangapange sipeneso. And even also DPP amadziwa kuti zimetoka pa Zaboh amadziwa. They know it kuti ndono Zaboh. But they say it because they are desperate ufuna mavoti. Then kunena kuti the ife tinakhala basi oni wake tinali ba upu nyimbo ije ndokhala basi oni yake ndachita upu ukukhala basi chimtundu kuli koma ife yekha uyu naja kwe sakujo yosepo wajamtoliro. The presidential election was free and fair, and that the results are a true reflection of the people of Malawi as envisaged under Section 12 of the Constitution of the Republic of Malawi. Tisanapite patsogolo, we wish to extend our gratitude to all election observers who participated in this election and have continued to observe the election. We are grateful for your presence and the work that you have done, both the long-term observers and the short-term observers. In accordance with the Code of Conduct for Election Observers, the Commission is expecting to receive from every mission comprehensive reviews of the election
so that these may form part of the record of the lessons and guidance and recommendations for future legal and operational reforms. On behalf of the entire Commission, I wish to extend my heartfelt congratulations to the President-elect and the Vice President-elect. You have been elected by the people of Malawi to lead them into a brighter future. You have been bestowed with the heavy responsibility of leading the development agenda of the nation for the next 5 years. We urge you to work and to perform your best, and not to betray the trust and confidence of the people of Malawi who have elected you as their president and vice president. M'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission, tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati a president komanso a vice president awo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kupempha kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi simwakhumudwitsa koma mukalimbikitsa kuti muwalamulira malingana ndi malamulo komanso malingana ndi kufuna kwawo. Kwa iwo amene sanapambane pa chisankho ichi, kunena kwathu kuti ichi ndi chisankho chimene Amalawi achita, chilandireni momvelera. Tinafotokoza kuti chisankho ndi mpikisano, kumakhala ena opambana ena osapambana. We urge all of you, our candidates who have not made it this time, to accept the results with grace and with generosity. Kupempha kwathu ndikoti mupitiriza to play your part in building Malawi into a greater nation. The Commission wishes to extend its gratitude to all the candidates who have conceded their defeat in the democracy, chifukwa Code of Conduct yathu inapempha kuti kwa iwo amene sapambana pa chisankho ichi adzavomereze zotsatira, ndipo ngati pangakhale vuto adzagwiritse ntchito njira zimene zilipo pa malamulo kupita ku mabwalo a milandu. Tithokoza Malawi onse chifukwa chosunga bata ndi mtendere mu nthawi iyi. Malawi wathu ndi mmodzi, takhala tikunena choncho, ndiye kupempha kwathu is that we continue to maintain peace and calm. Amene tikusangalala tiyeni tisangalale osati monyoza ena, tiyeni tisangalale momangirira dziko lathu. To every Malawian, we wish to say that what binds us together is the fact that we all are Malawians and we are much stronger than all that separates us. Let us all work together to save our country and to give our future generations a better, stronger and prosperous Malawi. Let us maintain peace and public order following the declaration of these results. And now, ladies and gentlemen, by the powers vested in me, by Section 80, subsection 2 of the Constitution, as read with Section 95, subsection 6A of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, I, Justice Annabel Ntalemanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika I declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect of and Justice Dr. Jane Maemu Ansah AC retired as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention.